Hawb, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Ces hnub no yog hnub xiab 7 lub 9 hli ntuj na, ces peb twb tuaj txog lub huyện Mèo Vạc nyob rau tỉnh Hà Giang lawm na. Ces kuj yog ib lub teb chaws uas muaj pob zeb thiab zoo nkauj kawg nkaus. Yog hais tias leej twg pom xeeb tuaj Hà Giang no ces yuav tsum tuaj txog lub huyện Mèo Vạc no, thiaj li yog hais tias tuaj txog lub nroog Hà Giang no na. Yog ib lub nroog uas nws pob zeb pob tsuas zoo nkauj, dawb paug zoo nkauj thiab kho siab kawg nkaus li na. Tiam sis tuaj ib hnub no tsis pom ib tug hluas nkauj li no na yom. Ces ib pliag kuv mus txog lub huyện Mèo Vạc seb puas yuav ntsib tej tus hluas nkauj ces kuv mam li thaij rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau saib no na. Nyob zoo tsoom sawv daws, xws li nej pom ntawm no ces nyob rau lub teb chaws Hà Giang no na yom, ces ntawm no kuv tsis paub hu li cas thiab, thawj zaug ces tsis paub. Ho cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lub nroog Hà Giang kuj nyob tau raws txoj kev no zoo nkauj kawg nkaus li na. Xws li ob sab no ces yog ob sab pob zeb ces kuj muaj ob txoj kev mus hauv no na. Ib txoj ces mus saum no na, ib txoj ces mus rau hauv qab no ces zoo nkauj kawg nkaus thiab. Nyob rau hauv nruab nrab ces kuj muaj ib tug dej ntsuab xiab zoo nkauj. No ces nyob rau lub teb chaws Hà Giang, nyob rau lub huyện Mèo Vạc no na yom, Mèo Vạc na. Ces nws yog roob pob zeb li qhov nej pom ntawm no xwb. Ho txoj kev tsheb mus ces nws zoo li no na. Ho hauv tej kev no ces lawv mus ua pob kws ces lawv kuj ua tau tej txoj kev xi mas zoo mus kawg nkaus li no thiab na. No txoj kev peb tab los tuaj no na yom. Hawb, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej twb pab kis tso kuv no yom, ces hmo no ces peb twb tuaj txog lub xeev Hà Giang, lub huyện Mèo Vạc lawm na yom. Ces tam sim no ces tus tij laug ntawm no tab tom ua mov rau peb noj ces peb sawv daws tseem noj mov los ces li li tab tom pom ntawm no na. Ces tag kis muaj dab tsi ces pab tsom tsom kuv zaj video no thiab, muaj dab tsi nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiaj li pom no na. Ces tam sim no peb tseem tham pem los zem nyob rau sab tim no na yom.